olen Tartu Ülikoolis töötanud tänase seisuga 20 aastat ja ma olen olnud erinevatel ametipostidel. Ma olen olnud 3 aastat dekaani ametit, ma olen olnud parasema nõukogu liige, praegu olen Tartu Ülikooli senati liige. Ma olen näinud päris lähedalt Tartu Ülikooli juhtimist, osalenud ise selles, aga omanud ka väljasseise perspektiivi. Seda seetõttu, et mingi aeg olin ma tegevpoliitikas, olin Riigikogu liige, puutusin kokku poliitiliste küsimustega ja seetõttu tekkis ka nagu parem ülevaade väljaspoolt vaadatuna, kuidas Tartu Ülikool ja tema nii-öelda sisemised küsimused võiksid välja näha. Ja võib-olla on oluline mainida ka seda, et ma olen viimased 4 aastat olnud seotud ka rahvusvahelises plaanis Armeenia Diplomaatia Akadeemia ülesehitamisega. See on olnud päris tõsine väljakutse, et ma olen oma olemuselt tegelikult ehitaja tüüpi ja mind tegelikult kannustavad tagant sellised olemasolevad muutused, millega Tartu Ülikool hetkel silmitsi seisab. Esiteks see, et on tegemist juhtimisstruktuuri muutustega, on rahastamisskeemi muutused ette tulemas, ilmselt ei pääse me ka õppekavadest, see on järgmine samm. Ja samal ajal me otsime meeletult neid võimalusi, kuidas tegelikult sidustada teadlasi akadeemilist personali rohkem ühiskonna vajadustega. Need ülesanded, mis tulevad sotsiaali valdkonnas esile, puudutavad juba seda valdkonna heterogeensust, seda erinevate erialade kirevust, seda, et sotsiaali valdkond hakkab toimetama 4 Eesti linnas. Seda on kokku 4 erinevat instituuti, 2 kolledžit ja 2 teaduskonda, mis on siis instituudi õigustes. Need hakkavad paiknema 8 erinevas õppehoones ja olemas ühte campust, nii-öelda, kus nagu sotsiaali valdkonnaga võidakse tegeleda. Seega kõik need erinevad instituudid, nende erinevad probleemid, nende erinev akadeemiline kultuur tuleks kuidagimoodi liita tervikuks, samal ajal jätta alles ka nende eripära. Sotsiaali valdkonnas läheb päris hästi erinevatel üksustel. Iga üksus on millegi poolest tugev. Ja tegelikult seda tugevust tuleks veelgi rohkem teadustada ja veelgi rohkem ära kasutada. Nii et on see siis kas või näiteks asjaolu, et Eestis koolitatakse enne kõike tasemel õigusteadlasi, tippjurist enne kõike Tartus. Ja või siis see fakt, et näiteks Riigiteaduste instituut, täna on Riigiteaduste instituut, aga reformide tulemusel sündiv Süüte poliitikateaduste instituut on selline instituut, kus suurem osa eelarvest moodustab teadusraha ja seda teadust tehakse tipptasemel. Või siis räägime kas või sellest, et meil on psühholooge ja psühholoogide hulgas sellised tippteadlased, kes kuuluvad nii nimetatud 1% klubisse. Ei taha jätta ka märkimata ühte sellist spetsiifilist eriala nagu kommunikatsiooni eriala, mis on ära märgitud rahvusvahelistes reitingutes kui üks märkimisväärselt edusamme teinud Eestis viljelevatest erialadest. No ma usun, et 4 aasta pärast oleme suutnud siin sotsiaali ja valdkonnas tõestada seda, et koostööst on saanud sünergia. See sünergia avaldub näiteks ühises doktorikoolis ja teaduse poole pealt, võib-olla teaduse tippkeskuses tegevustes. Meil on mitmeid ühisõppekavasid, nii öelda valdkonnas iseselt kui ka teiste valdkondadega. Me võime öelda seda, et
et rahvusvahelistumine on jõudsalt edasi läinud ja olukorras, kus ilmselt rahamassid, mis teadusesse suunatakse, oluliselt ei kasva, siis rahvusvaheline õppe, kui seda on hästi korraldatud ja nii-öelda õieti on ära tavatud turuvajadused, on see võimalus, et saada sisse lisaraha, mida on hädasti tarvis. Samuti ma usun seda, et on säilinud heterogeensus. Ma usun sellesse, et erinevus rikastab. Erinevus rikastab ja see on suurem väärtus kui see, et võib-olla erinevusest võib tulla ka rohkem eriarvamusi ja erimeelsusi. Et pigem ma pooldan heterogeensust ja ma usun sellesse, et läbi sellise tõsisema koostöö on võimalik saavutada suuremat sünergiat. Ja lõpetuseks ma usun ka seda, et 4 aasta pärast ei ole levinud enam sellised pahatahtlikud väljaütlemised, et meil on kusagi sotsiaalteadlastest koosnev akadeemiline vasakpoolsus. Et see märgilise tähendusega sotsiaalteadlaste roll ühiskonnas ja sidustamine ühiskonna vajadustega, et see on nagu edasi arenenud.